Гьелцинги гьел мунафикъзаби, исламалда жаниб гьагъаб тӀарикъат какулел чагӀазул, валлагьи, дица гьале ракӀчӀун абулеб буго, гьагъал тӀарикъаталдаги тӀарикъат какулел чагӀазул цо-цо чияс исламалъе гьабулеб зарал азарго капурчиясдасан цӀикӀкӀараб буго. Гьел чагӀаца Аллагь рехсеялдасан, Аллагьасда ракӀ хурхиялдасан, гьел устарзабазда гьечӀелщинал бугьтаналги лъун, цинги муридзабазул гӀайибалги хъирщун, гьел чагӀаца, масала, Аллагь рехсеялдасан диналдаса халкъ гьукъулеб буго. Гьел чагӀи руго, масала, исламалда жаниб, масала, ислам хвезабизе Аллагьас цинги талихӀ къараб къван буго гьеб. Гьеле гьел, хириял диналъул вацал, тӀарикъат какулел чагӀаздаги гӀенеккун, тӀарикъат босичӀого чӀарал чагӀаца Аллагьас абулеб буго гьединал чагӀазул хӀакъалъулъ: «Огь, дица пуланав чиясулгун гьудуллъи гьабун букӀичӀеб анани, гьес дун, масала, гӀилмуялдасан, Аллагь рехсеялдасан дун гьес мекъса ккезавуна». Гьагъадин кверал хӀанчӀизе ругила гъодинал чагӀазда гӀенеккарал чагӀаца. Вере, хириял диналъул гӀенеккарал чагӀаца. Вере, хириял диналъул вацал, Аллагьас гьединал чагӀаздасан нилъер гьаб кинабниги исламияб умматго бацӀцӀад гьабе.